Mama dengan cerita. Mama. Bisa tak kerja. Apa bah? Mama. Bosong deh. Macam sama juga yang bebas ni. Tak lebih jangan. Bisa tak kerja. Apa bah? Bwjakha 11 tarik February 2025 Bwjakha Tuesday Mongolbar Sarik ni 7 ba 7:30 ni bisingo aba exact to saimalia engke ar somoyo khoroksa takuk sinijak no ani nogo toilet khaina hani hapai manita engke bo toilet khaina hani hapai ka thangka angke apru no gantiwo mogatang saitong majarawo engke hotate khorok tam borok phayo ano sungpayo manai nang tam khetong ne engke mogatang saitong ma mogatang saitong oin saka engke borok ano sungkani nogo sabo tongayango engke ang saka bar tongai rok tong thangnai di ne ni nok dogar phio goi di sabo tong ne borano sungka engke jehetu borok sinijak ba darabo kalai tongma ba norok no phio goi nai di dara ani ang saka borok nije no khulugoi nai peka engke cherai mobile naijak nukha borok khorok nei ani basa khoroksa no ganani cherai khoroksa tongo amoni ulo borok ayang tesa gurugoi yang gurugoi naikha engke yapri shobdo kisa gobang khe khonaka ang engke khonamani pore engke bokhatam jani haimithik ma hayangkha ang phaisa phataro nongkhoka tamo bumtui dara bahai khobor nei dosagrana ba bahai bumtui ni singka oro sabo phai borok sabo tong oro juda anchau engke ayang leptin khainai tongo nei ang saka engke biko sabo biang nei singoi nai leptin no thangka borok engke dogar gedang-gedang khainai borok karnani naikha aborok no nongkhodi hinoi borok aborok no kari oine borok talang thangka side talang thangai nai borok aro butok khaikya aborok no butok khaibai bobo sak katina bagai banchena bagai bo kharka engke kharmani ulo aborok rok phailai ka taisa ani nogo firugoi ano taisa sungpaika o borok no biang huiton karidi biang thangka karidi hinoi engke yang saka norok sitalang ma ba ang saimalia biang thangka norong karidi nei ang saka norok sitalang tong ma ba norok sikok sungma ba ne engke boro ano hono phone khaidi phadi nei ano side talang layo kataisa engke side talang nai ano kok sungka aro engke ano kasaro khobui dulai nei borok 14 to 15 borok tongo ajagawo engke side je nai mani tai borok tongo engke amoni pore borano kok sungka latha rok tui phailaika gudal rok tui jak latha koto kat koto borok tui laijak yago bong yago engka ano sungka o bekti bai ni nogo leptin khaine phaine bai nungtam relation tong honoi abhai ke question khayo engka ang saka kuno kurui jeng just family friend dol honoi ang bong no saka engka borok sawo nung effect tongo bobai nung bobai tong maganang honoi borok ano goshiri hinoi force khaika latha rok bai borok sikri sokoro latha nadi budi tok hingke ma goshinai bo jeska pano nei hinlaika borok hingke bukha khorosa phayano latha sabai ani sago latha sabai ano bukha hingke ano hono goshidi nung goshika tabu yakai rena hinoi borok salaika hingke jeska pano ma goshinai ni bongni statement mote ang bo kiri koro ongma bai ambo omti rok wasapono mo manja yakhoba jiboni afro se puila om haike nugma ba manjak ma ba ang bo kiri ma saka boro ano judi se bong statement mote se ang saka engke se boro ano fio guire nani engke boro ano aron ton nai am hai fio ya bunai tok nai ne dam rok lai ta sigri sokoro in jobordos forcefully khayo boro ano engke kiri ma bai yang ani besabo kiri jak tongka saichung no go ne abono tension bai ang bo goshima rekha bong ni kok bai no je borok sama mote ama goshika engke o bekti je bunai tam nugui bukhana Kita mlik gosika. o selabai tongo sawo hne no goshiri ne goshir lai kata borok in tongo hne engke bongko mote Kojono gosir kana no kojono tong bro. borok 14 to 15 jon tongo jeska pan aro pura kasaro dulu ya no om haika kok sungu Nono bu malek musuru bu bro. phungtam phungbre bukha latha baikha pura an sago no Ene hasani borok da gana ni. boroke no phana ang sini engke ang to kun achala be relation tong mani relation koroi bini bihik bo statement rajak je communication kaham no tongo kaham ke relation tongo kok salayo thango phailayo somoyo berelayo am haike communication tong lai mani se kuno relation koroi am haike bul ta wan sobai di ang lukurong no koyo engke
ang to oro tongmani tamo ba ani cherai khoroksa tongo engke bwsaikari phano ani cherai khoroksa tongo cherai no pori na ni bahai ke buini bwsabai mojang dorok phano khlai mano hnei ang to am haike stong tongmani engke je mantui je chuktui ang oino samung khaimaya phano ang bari tei ang tuition rok khai tongjajawo orni local borok rok no cherai khonai rok ang tuition phurungo bongno phurungoi ang amo bai bwsa pori ro bwsa chalogo nijini chamung nungmung rok am haike ang ajina bagui khlai tongmani borok tangai kena wngjakhana na ano da om haike tongmani borok kena wngjak na aborok bai dusman wngoi borok om haike hamla khaipekano abo ang kuno saimalia abo haita Oke, pacaku ni sim mong bisa repairing. ani mung hingke Minoti Hrangkhawr